¿Te intriga descubrir los secretos de los leopardos de las nieves? Prepárate para sorprenderte. A los leopardos de las nieves se les llama fantasmas de las montañas por ser tan escurridizos. Estos enormes felinos son saltadores increíbles, capaces de saltar hasta 15 metros de un solo salto. Y esas colas gruesas y esponjosas les ayudan a mantener el equilibrio y a abrigarse en el frío glacial. Los leopardos de las nieves viven en algunos de los entornos más hostiles de la Tierra, desde el Himalaya hasta Siberia, prosperando a altitudes de hasta 5.500 metros. A pesar de su naturaleza solitaria, se comunican entre sí a través de marcas y vocalizaciones como gruñidos y silbidos. Lamentablemente están en peligro de extinción, con solo unos 4.000 individuos en la naturaleza. Así que, la próxima vez que veas un leopardo de las nieves, recuerda, son milagros vivientes de la naturaleza. Mantente salvaje y sigue explorando.